Kullamäe, Kalev võitis seeria 4-0 ja krooniti täna Eesti meistriks, et kui löödud mees sa praegu oled? No, kes ikka rõõmus on peale kaotatud mäng, et loomulikult olen nördinud, aga nii see seeria läks ja palju õnne Kalevile. No, kolmas ja neljas mäng olid oluliselt tasavägisemad kui esimene ja teine, et mis sa arvad, et kui palju nende kolmanda ja neljanda mängu lõptulemus võis mõjutada see, et esimene ja teine mäng Tartule ebaõnnestus? Ei, ta ei mõjutanud selles mõttes, aga ma ütlen, et me olime nagu tegelikult kaks eri meeskonda. Üks meeskond, kes mängis esimest kaks mängu kodus ja teine, kes siin. Et siin me olime võitluslik ja mängisime nii, nagu seda mängu finaalis mängima peab tegelikult. Ja ma arvan, me mängisime ikkagi Kalevile väärilise mängu vastu. Aga esimesed kaks mängu kodus olid meil ikka väga-väga halvasti ja eelkõige just mitte taktikaliselt poolelt, vaid just siukses, mis puudus igasugune siuke võitja hing ja me olime pehmed ja me olime nagu mõtlesime, et finaali võib minna niisama mängima, aga tegelikult see nii ei ole, et finaalmäng vajab, sul on hoopis teised tegurit oled mängu ja siin kohal ma peatreenima pean vastust enda võtma, et nii see parak on. Kui see nüüd kokku võtta, siis nendes neljas mängus, et mida Kalev tegi paremini kui Tartu? No eks igalt poolt midagi natukene ja tagamängid olid kindlamad, eesliinis Pamba oli ikkagi domineeris korvi all, et eks nad igas asjas natukene ja kokkuvõttes juksus mängudes niuke asi maksabki. Eriti veel nüüd oligi kolmandas neljandas mängus, nii ja noh, et ei, noh, mõtlen, et kui 4-0 kaotad, siis on selge ju, et ega vabandus ei ole ja järgelikult Kalev oli parem. Kalev ja Tartu on läbi aastate väga pingelisi finaale pidanud, aga viimased kaks aastat on nüüd Kalev mõlemad finaalserad 4-0 võitnud, et miks see nii on läinud ja kas see on ka mõneti üllatav? Noh, eks ta muidugi mage, kui kaks seeriat on niimoodi läinud ja 4-0, aga miks ta nii on läinud? Noh, juus Kalev on parem olnud, et ega siin muud ei ole, et eks need erinevaid tegureid on kindlasti palju, aga noh, ma arvan, et kokkuvõtlikult võib öelda, et viimased kaks aastat on nagu Eesti meistriliigas ikkagi Kalev olnud vist parem. Finaalide väärtuslikumaks mängijaks nimetati Tanel Sokk, et kui sina Tartu peatreenerina ütled, kes võib-olla Kalevi võistkonnast sinu mõelest kõige rohkem Tartule liiga tegi? Tanel oli tubli, hea meel on Tanelile, et hästi kindlalt juhtis mängu ja juhtis meeskonda võiduni. Kas MVP? Ma ei tea, kes seda valis. Kui valiti tema, siis ma olen nõus, aga olid veel mängid, kes mulle nagu väga hea mulje etsid just selle loel, kui ma vaatan tervet too aega, et näiteks Gregor Arbet on kindlasti mees, kellel võiks olla šansi jõuda nüüd pärast seda hooaega kuhugi edasi ja kõrgevale tasemele, et väga sümpaatse hooa tegi minu nüüd Gregor. Ja ka finaalseerias valmistas ta meile ikkagi väga valusaid kolmesid pani, mis meile tegid ikka väga palju tuska nii öelda, aga ja loomulikult Pamba. Pamba on kindlasti kuju, keda meil Eesti korvpallis pole tükka aega olnud. Just välismaal on see, et 2-17 ja nii kihvti suhtumisega ja kuidagi nii püüdlik ja tundub siuke väga sümpaatne, kuigi ma ei ole taga koos töödanud, aga tundub ikka väga sümpaatne mängija, et selles mõttes Kalevi managementi ees igal juhul müts maha, et siuke mees on leitud Eesti korvpallil ja ma usun, et ta suudab meil veel ikka palju siin korvpallifännidele rõõmu teha. Seda võib olla praegu vara küsida, aga mis sa arvad, kui suur on tõenäos, et Gert Kullamäe jätkab järgmisel hooajal Tartu peatreenerina? No tõenäosus, ma arvan, on tõenäosus, et ma jätkan, on ma arvan suurem kui see, et ma jätkan. Aga eks see aeg näitab, et nüüd rahulikult paar päeva puhkust, siis järgmine nädal saab poistega kokku ja eks me siis räägime klubis oma asjad ära, et kuidas ja mis moodi üldse Tartu korvpall edasi läheb ja kelle juhtimisel. Et noh, siuksid otsuseid ei tehta emotsiooni pealt ja vaatame, sest Tartu korvpallis võivad tulla mis iganes muutused mingi aja pärast. Nii et vaatame, ootame ja kõik, eks aega annab arutust. Aitäh!